E di tres Green Symposium a inicia den un apertura oficial cu e presencia di Minister di Enseñansa y riba e di dos dia mandatario encarga cu Agricultura, Cria y Pesca a haci acto oficial. Un bon atendencia di parti di hobennan di diferente scol cu un entusiasmo mas grandi mes cu nan yena e sala completo di Cas di Cultura. Mainta nan hopi ocupa cu studiantenan, pero e ta mainta nan hopi interactivo tambe, ya cu tin masha hopi usamento di e parti visual, dus unda cu tin shortnan traha cortico di loke cu por haci riba e tereno di agricultura, ya cu e tema di e aña aki ta sustainable food supply. Mas y mas mi ta kere cu produccion local ta bira hopi importante y Santa Rosa ta hunga un rol hopi importante den esaki pa loke ta trata pa promove e cunukeronan, pero e no ta esey so riba su mes, pasobra naturalmente bo tin tecnologianan cu bo por usa. Bo mester pensa riba cunukeronan manera di antes, pero awor kinanan bo ta haci e combinacion cu tecnologia cu ta haci e trabou mas facil. Y tambe un factor hopi hopi importante ta esaki, naturalmente, e uso di awa. Asina ta, esey ta motibo tambe cu e aña aki WEB Aruba tambe a join nos den e partnership akinano. E hobennan sigur ta mira importancia den e simposio aki ya cu salud ta algo cu abo tin den bo propio man. Produccion di cuminda fresco ta contribui tambe na un bida mas saludabel. Santa Rosa sigur ta e partner nobo pa e Green Symposium cu ta enfoca netamente riba e topico aki. Hobennan ta esnan cu ta garantisa cu e informacion aki ta keda practica den futuro y por menciona cu aunke cu ta enfoca riba scolnan secundario, tin scolnan basico cu tambe a dicidi di traha na un Aruba mas sostenibel pa 2020. Mane bo sa cu un di e scolnan cu a cuminsa riba nivel basico ta Scol Primaria Washington, unda cu tambe tin un video di djele cu nan proyecto di Grown Ups, con e proyecto ta canando, cu e muchanan ta siña pa planta nan propio, laga nos yam'ele, oregano, e berduranan, no berdura, pero e kruidennan cu bo tine cu bo por usa, laga bisa, pa pizza, pa tur e cosnan, y nan ta entusiasma cu esey. Y banda di simposio tin tambe diferente tayer cu ta keda presenta pa asina concientisa mas e hobennan riba e materia di sostenibilidad y pa nan tambe practica algun di e informacionnan presenta den e simposio. Ta importante pa e hoben comprende e relevancia di e informacion cu nan ta scucha. Y durante e workshop nan ta cubri informacionnan teoretico te cu practica.